Fitko sokaan merkez kısmında eni yörümäk yolun düzülmesi için yaşayannar üç yıl kaçınêrlar. İşlär artık başladılar. Çok kerä biz buluştuk primarlan, lafettik, ani deyni yapsın burada bizdä te bu yolu. İslää, ani oldu. Biz pek sevineriz, ani te büün geldi bizä bu proekt. Uşaklara zor gezmää, biz yoktu nicä geçmää, ne kolyaskaylan, ne bir uşak, ne lисапеtlän yoktu nicä geçsin. Da ayakta da yoktu nicä gezmää, zerä burada çok, çok перепад vardı. Çok insannar uşaklarlan gezer, çok insan Panera gider da lääzım da yapmaa bu trotuarları da biz pek sevindik, açan gördük, ani bu iş yapılêr, zerä biz üç yıl savaştık, savaştık, topladık insannarı, söledik onnara, ha yazalım bir dokument da verdik primariyaya. Eski trotuarı daadêrlar hem paklêêrlar kasabanın komunal izmetin çalışannarı. Brusçatkayı hem bordürları podrätçik koyacek. İlk işlerini yaptı bizim bu baza işlerini bizim izmetçilerimiz, bu ЖКХ, hem dä belediye. Kalanı işleri yapêr ustalar, zerä bizimkilär bilmeerlär koymaa brusçatka hem dä başka bordür, bizimkilär bu işi yapamêêrlar. Biz sadecä yardımcı olêrız, ani taa ucuzlatmaa bu kendi harçları. Biz verdik bizim makinamız, buldoz-ekskavator, başka işlär, o baza işlerini biz yapêrız. Zerä üzdän en az 30-40% çıkêr bu işlär taa ucuz. Lenina Fitko köşesi taa bir proektin sebebi oldu. Yolu genişlederlär köşedän. Bordürlar artık koyulu. Yol genişlener 1 metraya, uzunnuu da olacek 50 metra. Problem çıktı bizim bu büük arabalarlan. Ani taşıyêrlar 20-şär, 30-ar ton. Onnar hep buradan sapmaa, hep bozardılar bu yolu. Bu yol kendisi devletin, o diil bizim kendi yolumuz, ama onu diil çoktan aldılar da verdilär bizim balalarımıza, deer, alın da siz düzün onu. Herzaman bakêrım, olêr trafik tä bu meträ, onun için dä genişlettik onu, koyduk eni bordürları. Hem dä bu taraftan da şindi insan, bizim işçilerimiz gelmiş burada işlemää, deerim, yapsınnar trotuar da bu tarafta, deerim, makinaları atmamaa bir erdän başka erä, yapsınnar maksimum iş, ne var bu yolda. Zerä bu Fitko yolu bizä merkez, o kasabanın merkez orta erindä bulunêr. Çok musaafirlerimiz, ani gelerlär bizä, hep buradan geçerlär sık. Komrattan geçän yük maşinalarına var maasuz millet marşrudu, angısı geçer Lenina Fitko sokaan çatraandan. Svetlana Dimitroglu, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.